Malawi Today. The DC Uthenga wanga wa mamawa uno tisanayambe kukamba nkhani ina iliyonse, tisanayambe kusanthula za mavuto amene akukumana ndi Amalawi, ndimafuna uthenga uwu upite kwa President wa dziko lino komanso wamkulu wa nkhondo wa dziko lino. Ena nkumanena kuti bwanji iwe ukulowerera nkhani za security, nkhani za ku army. Ayi, posatira zimene zachitika ku DRC kumene ife taluza, tataya miyoyo ya asilikali, men in uniform, ndafuna ndinene ichi kunena kuti ngati dziko tikuyenera tikhale pamodzi, tiyapempherere asilikali athu amene amwalira in the line of duty. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti anthu ena zikachitika zangati izi samakhala serious, samachita reflect ndikuona kuti kodi anthu amene afa aja afa chifukwa chani. Anthutu amene afa aja afa in the line of duty, ndipo amene afa aja ndi Amalawi. Tinganene kuti mwachidule kunena kuti dzikonso la Malawi lafa. That is why ifeyo tikuyenera tikhale okhuzidwa, titenge nthawi ngati Amalawi monga mmene timachitira kupempherera mizimu ya asilikali amene amwalira ku DRC. Komabe funso nkumafunsa kuti kodi asilikali amene wawa akamamwalira chonchija mu dziko la eni, ifeyonso pokhala a sovereign state, kodi anthu amene ajawo, iniyo ngati akuluakulu a president komanso wamkulu wa nkhondo, kodi anthu amene aja amakhala ndi insurance? Kodi magwirizano kapena migwirizano imene timapangayi ndi migwirizano yokuti imampindulira ndani? Imapindulira dziko la Malawi? Kodi ngati anthu amene ajawo amwalira ku DRC aja, kunoko kumuzi anasiya family, anasiya ana, asiya abale awo, kodi abale awo aja akhala bwanji, apindula chani? Kodi nkhondo imene ija ya ku DRC, ifeyo ngati ziko timapindula chani tikamatumiza asilikali athu, both apolisi komanso army, ndikumapita kumakalondera zinthu za eni kunja uko ngati migodi ndi zina ndi zina ndi mafuta? Kodi ifeyo as a country timapindula chani? Do we need to continue sending our men in uniform ndikumakangophedwa? Kodi anthu amene ajawo akaphedwa as a SADC region, dziko la Malawi limapindulapo chani? Kodi tikamamvesera mkati mwa amanena kuti ati a SADC ndi a UN ndi osiyana, a UN akatenga anthu amakapereka zida zokwanira zogwirizana ndi anthu amene akumenyana nawo ngati ma M23 rebels. Kodi anthu amene ajawo akamapita kumeneko, ifeyo ngati ziko timawapasa zida zokwanira? Komanso zidazo tili nazo? Chabwino, tiyerekeze kuti zidazo tilibe, what do we do? Komanso tikayiona nkhondo ya ku DRC inayambira kalekale nthawi ya Julius Nyerere. I remember Julius Nyerere anazanenaponso nkhani imeneyi ya Matusi, chifukwa anthu amene ndi Matusi. Kodi tikaafufuza Matusi akuchokera kuti, ali mbali yakuti, muona kuti kalekalero dziko limene lijalo linali pakati pogawanika, koma linali limodzi ndi Rwanda. DRC ndi Rwanda linali dziko limodzi. Tinganene kuti anthu aja akumenyana ajawo ndi amodzi. Kodi nkhondo imene ijayo kuti izathe ikufuna chani? Ikufuna political solution, si ikufuna mayiko kuti azipita kuno kumakalondera zinthu ja, because zinthu zija zikunkerankerabe kumakangana anthu aja. Pakufunikira kuti atsogoleri a mayiko onse mu Africa komanso amene amatithandizira apeze a political solution. Ngakhale Julius Nyerere ananenaponso zimenezo, kunena kuti nkhondo imene ijayo ikufunika political solution. And anthu amene akumenyana aja, mukaafufuza bwinobwino, mupeza kuti anthu ajawo ndi zigawenga za Paul Kagame. Podi Paul Kagame ni ndani? Paul Kagame ndi president wa ku Rwanda. Tsopano ngati ali president wa ku Rwanda, president wa ku Rwandayo ndi amenenso ali pa ubale ndi dziko la Malawi. Tikamaona ubale umene ulipo wa Rwanda ndi dziko la Malawi, ndi ubale onunkhira bwino kwambiri. Ndiye lero amene ali nzanu ujayo mukumatenga ana anu ndikumapita mu dera lina, koma nzanu uja ndikumakakupherani anthu anu. Nzeru zilipo? Tikuyenera tiganize mozama. Mukamapanga ma resolutions ena, muzikhala pansi ndikumawunikira zinthu zangati zimenezi, kuti ife, we are a sovereign state. Do we need to go and fight in DRC, imene nthawi imeneyoyo inali part of Germany? Analitenga ziko lijalo. Kodi anthu athu akamapita kumene koko, akupita kukatani? Akungopita kuti azikangophedwa? Yeti ziko lijalo amene akumenyana nayo ndi nzanu wa inuyo, nzawo wa Malawi, president wa ku Rwanda, Paul Kagame. Ndiye munthu uzicheza ndi nzako, kumanena kuti iwe ndi bwanawe wanga, iweyo ndiponda apa ndipondepo, koma kuseriku akumapita ndikumakakuphera ana ako. Chanzeru chilipo? Komanso tikamatumiza men in uniform, timapita ku parliament ndikukachita sick leave, chifukwa parliament has got the right to say no or not. Kodi komiti ya parliament yoona za security, kumenenso ine ndinakhalako, committee of parliament ya security, kumene inenso ndinagwirako ntchito, kodi mmapitako ndikukachita take kapena sick leave? Izi ndizooneka ngati zophweka, koma kusogoloko zikhala ndi ma repercussions, chifukwa anthu athu in uniform akumwalira. Kodi amene tikumenyana nawo ali ndi ma jet fighters, ali ndi mfuti so sophisticated za technology imene zabwera pano. Ifeyo dziko lathu tili ndi kuthekera? Sikumangothamanga kumakonena kuti aye, hey, amene ibwaja akulankhula zinthu zokhuzana ndi security. This is moyo wa munthu. Amene amwalira aja ndi Amalawi, ndipo ndizopweteka kwambiri kuti ifeyo tizilandira mitembo ya abale athu. Kodi uli iweyo, abale ako angamve bwanji pamene wamwalira munthu mmodzi, wamwalira anthu awiri? Ndiye kuti dziko lonse lamwalira, because anthu amene ajawo amaka amwalira while fighting, while representing Malawi. So ndikupempheni inu akuluakulu, muzikhala ndi uje ni ma meetings ndikumakambirana zinthu zangati zimenezi. Otherwise ku polisi anthu azingomwalira, ku army anthu azingomwalira. Even zimenezi za insurance zikuyeneranso muziyikenso ngakhale at a local level, kumaziganiza ati pamene tili muziko momuno, kuti kodi asilikali athu akamapita kumakagwira ntchito, akapanga ngozi, akamwalira ali ku ntchito, kodi ngati ziko timatani? Chifukwa ndiye kuti amene pajapo moyo wa anaso azizunzika, moyo wawo azikhala movuta, mkazi azikhala movutika, azibale awonso azikhala mozunzika. Ndamva chisoni kwambiri ndikuona pa SABC, ndikuona pa BBC kuti M23 rebels, amene ndi zigawenga za Paul Kagame, zapweteka asilikali, zapha asilikali. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Choncho Amalawi, tiyeni tipemphere mizimu ya abale amenewa kuti iwuse mumtendere, pamene tikuyang'anayang'ana, pamene tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana, pamene tikukumana ndi zopsinjo zosiyanasiyana. Tisayiwalirenso kuwayikiza azibale amenewa m'mapemphero. Lero ndi pa 27, siku limene Tamia Ja akupita ku khoti. Nakupemphani dzulo Amalawi, apanso ndikukupemphani kunena kuti dziko lino ndi la democracy, dziko lino si la munthu. Tiyenera tizitetezana. Dziko lino anthu ali ndi ufulu ozuzula boma, ndipo ngati ali ndi ufulu ozuzula, olankhula, palibe wina achati aziopseza anzace. Paja mMalawi muno mukuchitika zinthu zopusa kwambiri kuchokera kwa atsogoleri athu. Izizi izi zomati wina aja akangolankhula ndikumanena kuti tiyeni timmange, tiyeni timmange, ndi uchisiru kwambiri. Ndipo ifeyo Amalawi tisalolere zimenezizi. Munthu mmodzi kuchitidwa attacked amene ali Malawi, ndiye kuti tonse we are attacked. Munthu mmodzi kuphedwa amene ali Malawi, ndiye kuti tonse taphedwa. Munthu mmodzi kumangidwa, ndiye kuti tonse tamangidwa. Tikuyenera tizipereka, tizipasana support. Kaya wamangidwa ndi wakumpoto, tiye timpase support. Kaya ndi wapakati, timpase support. Kaya ndi wakumwera, timpase support. Kaya ndi Eastern Region, timpase support. Kaya ndi Ngoni, kaya ndi Mtumbuka, kaya ndi Muyawo, kaya ndi Mulomwe, Nyakusa, Nkhonde, ujeni, mitundu yonse, Alomwe, Asena, tiye tizipasana support because we are Malawians. Ndiye ndikupempheni mmawa uno, tiyeni Amalawi tikonzeke, tikapereke support, chifukwa zimene zikuchitika muno Malawi, slowly ziko ilili likupita ku one party state. Ndipo anthu ngati mmaganiza kuti MCP izasintha, MCP sizasintha, chifukwa iwo aja anabadwa mu autocratic rule, sanabadwe mu democracy. Ndipo zochita zawo ndi zimenezo basi, zoopseza anthu, zokupha anthu, ndi mmene amapangira kale muja. Kuteroko fisi ndi fisi, ananenapo Kamulepo Kaluwa, fisi ndi fisi. Kumutenga mphiriri kwamusiya ili la Bundali, kuchotsa la Bunda kukamusiya ladeza, kumuchotsa ladeza kwamusiya kumuwa, adzakhalabe fisi. Fisi ndi fisi. So inu amene mmaona ngati MCP izasintha, ndipo sizasintha, ndi mmene ilili. Iwe ija ndi yankhanza. Kuteroko tikati nkhanza, tikati kupha, tikati kuzunza, ndiye ndi MCP yo. Motero kuti kumapanga mgwirizano zipani zinazi, kumapanga mgwirizano ndi MCP, mukungozitayisapo nthawi, chifukwa amene mungasinthe ndi inuyo a UDF, mungasinthe ndi inu a DPP, mungasinthe ndi inu a Ford, mungasinthe ndi inu chipani cha Ambewe, mungasinthe ndi inu a zipani zinanu, ngati a PP. Koma iwo sangasinthe. Chifukwa chani? Inu ndi a democracy, munabadwa mu democratic rule, pomwe ena aja anabadwa mu autocratic ya MCP. Ntchito zawo ndi zimenezo. Ndofunika munthu olo kale lija mwana amene olo akamakwatiwa amamfunsa kuti ukukakwatiwa ani ndani. Akangonena kuti ndi munthu wakuti wakuti, ameneyo ayi, si mtundu wathu ameneyoyo, ayiuza zuzika mwana iwe. Makolo athu amatiuza choncho. Choncho inu ana amene mwangobadwa kumene, samalani ndi MCP. MCP chimene akuziwa ndi kumaopseza anthu, kumamanga anthu kuti azipha anthu, ndi zimene amaziwatu. Kungolankhula basi, amene tiye naye kuuje tikammange. Pena amachita kulesana faja. Aliko ena anzeru amene anabadwa mu democracy, amawalesa anzawo, koma aliko ena ankhanza amene amangofuna aziopseza anthu. Chimene akuziwa iwo ndi kuba basi. That is why pena paliponse anthu atengera nawonso angoba. Tapitani ku Kudyeratu Primary School mukaone kumene koko bungwe linayikako madzi. Kudyeratu Primary School kuChikwawa linayikako madzi kumene koko kuti anthu azimwa, a community izimwa kuphatikiza ana. Lero headmaster wa kumeneko akuwalipirisa anthu amene azungulira kumene koko amene madzi alibe. Madzi ndi moyotu, koma headmaster wa Padyeratu Primary School akumalipirisa anthu 5000 madzi kuti azimwa. Maziwo amenewo ndi aulere, maziwo ndi abungwe, koma headmaster wina wapadyeratu ndi maziphunzitsi ake akumalipirisa anthu madzi. That is total nonsense, corruption yeni yeni. Mukayang'ana, mukapita madera madera ngati mmene alili, ngati kujeni kuMangochi, kuMakanjira, mukaone nkhani za corruption, muona kuti kumene kuja kwa anthu akuvutika kopsa. Chikhaliyeni icho ati kwasankhidwa posachedwa pati minister. Koma kuMalawi, kuMalawi ndikokoma kwambiri. Ai, kaya ndizapuma kaya. Tapitani kuNkhotakota inu, tapitani kuNkhotakota. KuNkhotakota kuli mavuto opsa. Mavuto makamaka alimi a nzimbe ndi kuchikwawako. Alimi a nzimbe, ngati kuli alimi amene Amalawi amene akuzunzika ndi alimitu, amangoberedwa, palibe chimene amapanga. Iye aiti takudulanichi, mene amapangira amazunziridwa afodya, takudulanichi, takudulanichi. Alimi ankanjoya kale nthawi yachi na Bakili Muluzi, nthawi yachi na Kamuzu, nthawi yachi na Bingu wa Mutharika. Alimi anka akanjoya, kunjoya kumagula magalimoto, koma lero palibe, palibe, palibe kugula galimoto, kuzunzika kopsa. Nayenso mfumu ina kumeneko kunkhotakotako yathamangisaso yathamangisaso waoje na azungu atamangamanga chipatala basi, kuwathamangisa ati chifukwa chake kuti iye ndi Isilamu. Zilipobe zimenezo. Tikapita ukukuku kumapanga sukuluku kuthekerani Mapanga Health Center, kumenekonso nawonso mafumu ndi madokotala akuwauza anthu kuti azipereka ndalama, muzi wina uliwonse upereke 500 chakuti 1000, ati amange nyumba ya dokotala. Ndizoona, amene sapereka ndalama akumuwuza kuti sulandira mankhwala. Aliyense osapereka ndalama akumamubweza ku chipatala kunena kuti bwererani, muzi wanu sunakwanise target. Kodi Amalawi ife mitu yathu koma ikuyenda bwino? Zoona tsiku la leroli munthu akanene kuti tapanga uje program, malamulo onena kuti aliyense obwera ku chipatala azipereka ndalama yokuti timangire nyumba ya dokotala? Inu ndi ntchito imeneyo ndi yanu? Ntchito imeneyo ndi ya boma. Ngati boma lalephera, kuli bwino uje dokotala wawoyo amuchoseko, osakhala kumazuza anthu amene ali kale pa mavuto kale, ndiye muzikayikanso pa mavuto enanso. Anthu alibe ndalama tikunena panopa, ndiye inuyo muzikatenganso kunena kuti ayi, ziperekani ndalama kuti timmangire nyumba dokotala. Ujeni ndalama ya Constituency Development Fund ili kutiko? MP wanu ali kuti? Nanga chipatala chanu chachikulu chakuthyolo chili kutiko? Funding yawo ili kuti? Ndi uchisiru umene ukuchitika muno Malawi, ndi osamalolera Amalawi zimenezozo. Mukafuna akafuna kukuzuzani choncho basi, amene wosapereka ndalama ya kumenyana nawonso, chifukwa mwina atitola kwambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly child from Njeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.